Ummandla okuqambuliswana ngawo uzinze kwiikhilomitha ezingama-20 kunxweme lweMpuma Kapa. Amatshantliziyo ezemvelo athi oku kungabeka imvelo esichengeni. This comes, after Shell in May were taken to court by people in the Netherlands, and where they lost a case, and where the court ordered Shell to reduce their emissions by 45% by 2030. Noqala maqela efena mthanyana kwilinge lokuqala lesicelo senkundla, kodwa akazange alahle embeleko ngakufelwa. What we are doing as Greenpeace is only a small piece in a big fight. There's a lot of organizations, there's a lot of interested persons, as well as community members who are affected directly by this decision, who form part of the plaintiffs or the applicants in this case, who are going to interdict Shell. We are also forming part of a broader coalition of actors who across the continent are fighting against multinational companies coming into Africa. Ekunyamezeleni kukho umvuzo. Iqala legqwetha elimele lamaqela aligunqi kwelokokuba imimandla ingqonge kunxweme inelungelo ngokomgaqo-siseko wokuba inxalenye yesivumelwano nokukhuselwa kwemvelo kolu lwandle. This application is about the protection of the constitutional rights of the Africans against Shell, which we contend is disregarding the Constitution by blasting without proper consultation and blasting without compliance with NEMA. Ujaji Gerald Bloom wanqwala kwesi siphakamiso enyanzelisa iShell ukuba imise ngokukhawuleza uphando ibonisane nabahlali abachaphazelekayo. iShell ibisele ihlabele mgama ngamalungiselelo oluphando kwaye iphika ngawumane ukuba luza kuba neziphumo ezirhaka kwencindi yekhala kwimvelo xa iphanda ioli nerhasi. We suspended the survey as at 11 o'clock this morning, immediately when we were notified of the ruling. At this stage, we are engaging with all our internal stakeholders in terms of mapping out our way forward. It is a real disappointment for us, but we will then make a review and then make a decision thereafter. Esi sigqibo senkundla sakutyabula ipokotho yeShell izigidi zeerandi nokushokoxeka kwenyoba yemozulu ebekufanele inqanawa iAmazon Warrior iqukumbele ngayo umsebenzi. Umphathiswa wezimbiwa namandla uGwede Mantashe ubenika inkxaso engagungqiyo kwizicwangciso zeShell zokuzingela ioli nerhasi kunxweme iWild Coast. We therefore appeal to all objectors to acknowledge this and allow South Africa to exploit its natural resources for the benefit of its citizens. Investors in South African upstream petroleum space are assured of our commitment to work with them within the confines of the law to ensure that exploitation of these resources is done in an environmentally friendly manner and benefit of all South Africans. Eliseba ligungqi kwelokokuba yonke imiqathango efanelekileyo ibilandelwe noxa inkundla ephakamileyo inyanzelise elisebe ukuba lixoze mphini wumbi libonisane nabahlali kufikelelwe kwisivumelwano kwezinyanga zizayo.